Maannakkut Ipuffigissatsinni Kangimmik ingerlaqqilerpugut. Uuma Qoorsuup nakkaasorsuata kilua qaqiartulerparput. Nakkaavikorsuaq taanna imaarnikoq. Saneqqutereerlugu qaqeriarlugu tassa avannamut saqiartussuuvoq. Kapisissimaani ingerlaarlugu. Tassa nakkaasorsuaq nakkaajunnaarnikuugami tassa kangiata taanna tasersuaq Isvandertuga. Qanga itivittartut Isvandimut taagugaat. Taava ukiunaat arlaannik aamma kangianeeriaratta. Uagut aamma isiginnaartuartaratsigu taanna tasersuaq. Taava uunga nunani akuersisartunut qinnuteqaatigigatsigu uukkaasut tasiani tagginniarlugu, ateqalersinniarlugu tassa. Taamaalilluni akuerisaalluta uukkaasut tasiani taagulerput. Tassa maannakkut tassa Kapisissap timerpiarpiaaniippugut Aarsmanap Qinngorpiarpiarsuani qaqillugu sermersuaq nuillugu. Taanna tasersuaq, taserujutarsuaq tassa artulerlugu takanunga Kangersunermut kuuttorsuusimavoq. Tassa aamma Kapisilimmiut ilaasa eqqaavaat tassa imartaa eqqumiigalugu isorpallaaqimmat tassa nalunanngitsumik taassuma imaarnerata nalaani takanna Kangerlussuaq isortissimavaa. Taava tassa kujamik illuariartorutta tassa ersippoq. Tassa tikilleqarfigisimasaa aamma taqqavunga kujammut. Illuarutta tassa aana nunataaraq. Nunataarsup kujammut. Tassa taqqavaniippoq tassa sermimiit itivittut aqqarfigisartagarsuaq tassa tappanna sermeq maninnersuugami. Ataasiarlu majuatsiarnikuuarput aamma qullangaarnata. Kuussuarmi tassa taassuminnga tasersuarmi taanna nunataarsup ungalusimaneqarnikuugami. Taava tassa kujammut illuaqqikkutta sermeqarfia aajuna ersippoq. Kangaasarsuup sermiata isuliffissuaq tassa takanunga nakkarpoq kimmut nipaatsutut tungaanut. Taava aajuku kujalliit qaqqat pukkinneri isigisinnaasagut tassa taakkuupput Qarliup nunaat. Tassa qanga angalaannartorsuugallarami aavarti tassa ornittagarsuisa ilaat taqqava. Kuussuarni una nunataarsup ungaluneqarami kangilliulluni kuua aapinnga kuunneq annikinneq aajuna killiulluni kuussuaq alla aamma. Taamaalilluni immikkoorutaa tassa ateqaatigigunarpaa taanna nunataarsup. Tassa Fridtjof Nansen 1881-imi itivikkami aammaasi tassa Kapisilimmiut utoqqartaasa oqaluttuarisarpaa illerfissuanigooq tamaanga nunataarsummut qimannikuuaa tassagooq tamaani arlaanniissaq. Ilaasorsuarnimmitaa imaqarpoq. Tassa aamma nunataarsup oqaluttuassartaqarami imanna. Tassa tamaani tuttoqarami Kalaallit Nunaata qanga tuttui taakku siulliit kingulliivilu naatsunnguit naannerit nerinnakullaat. Tassa tamaani takussaasarput nunami. Tamaani pigaagami tassa tarnera timeralu tamarmi ulikkaarusartarpoq. Alianaatsorsuarmik isikkivimmi. Tassa maannakkut aajuku nunatsinni kitaaniikkuni kangianiikkuni igaat mamarnerpaat killutigut iganeqartartut. Akuutissat taakku tassa atorlugit Qaqorteqqasoq, naatsiiat, akuutissat nunaminngaanneersut, Tupaarnaq Kakillarneq. Taavalu taanna nammineq qajuliuttagaq uulia imaassinnaavoq aamma makkariineq arlaalluunniit tunnumineq akulerullugu neqimut. Taamatut siaasalaanngualaarlugu qaavatigut imeqalatiutigalugu tassa qalaarsarlugu. Nammineq suaasa kinertikkiartornermini nammineq imminut ikkukkiartortarpoq. Tassa asimi taakku ikummatit pisukkaanni angalaaraanni aallaleraanni tassa nerigaanni taakku nukissarsuartut inissisarami. Sumorujussuaq angalasissarput. Nuannernerpaat immaqa eqqaasinnaavara sermersuup nalaaniikkat nuannersupilussuarmik uanga tassani misigivunga tupinnartumik aamma isigisaqarama nuna allaanerusoq. Ujaaraannaagaluarluni kisianni isikkivissua sunut tamanut pavanngaanniit ammut tamaat isiginnaarlugu. Tassa maannakkut nakkaasuata qulaani Sinnattup nunaanni tassa saqqaani qaqivugut. Taava tassa maannakkut kangimut tassa avannamut saqiartorluta aallarpugut. Tassa qaarsuaq qaqivugut. Qaarpiarsuaq suna tamaat nuillugu avannamut kimmut kujammut. Tamaavissuaq nuillugu ingerlaalerpugut. Alianaannerinnarsuarmik seqinnarissuaq. Tassa aaqqani kujataatungitsinni nunataarsuk isigaarput. Taava isigisatsinni tassa erserput sermikkut itiviisut maanga kitaanut anngukkiartortut tassa Brita Graese allorniussaq sanimukartoq illuatungaanukartorlu aqqutigalugu aalajangersimaqqissaartoq aqqartarfik. Tassa Nuup tungaanukartoq. Tassa tappikuuna nunnittarpoq nunamut. Aajuna Akullersuaq. Tassa immikkoorutaa sermimik. Aapanna avannarliulluni nunatarsuaq. Tassa aakanna nakkaasorsuaq taassuma kangersorngup qinngorsuaa aakanna tassa nakkaasuaq isigaarput. Tassa innitsallu tungaanukarpugut. Aamanna tassa taanna Kangerlussuup uuma ukkaaviata qinngorsua, qinngorpiarsua, tassa aana nunataaraq. Akullersuaq aana, aajuna avannarpasinnerulaarluni nunataarsuaq. Tassa nakkaavissuata killorpiaa aajuku immikkoorutaa marluk. Tamanna nunarsuaq tassa eqqissimasorsuugami uumasorpassuaqarpoq imarlunnalu. Tassa tamaanngaanniit tassa avannamerluinnaq ingerlaartarpugut. Aqqutaa atuarlugu qilaannguusimasoq qaqqa najoqqutaariinnarlugu. Ittuttoqarnera illit qanoq igaat? Pisarnermisi ippoq kingusinaarput aamma malunnartumik ukioq manna siornatigut kingusinnerup tassa maaji aallartimalernerani pisuttaraluarmigatta. Aamma aatsaat aajuku nakkarlaannguit ilai takusinnaavagut ilai tamakkajornerulaartarnerulaartut tassa siulliit. Taava kingulliit aajuku napaqqatarlugit. Arnatik malippaat tassa. Kingusinaartarpoq. Kisianni peqqippaseqaat. Ajunngivippoq. Ilaana. Kina allanut aqqiullugu. Ilaa. Naapertuinnartorujussuuvoq. Tassa taakku aamakasiit tassa tusaamasarujussuaq Kapisillinneeqqaartaleramali tassa Kapisilimmiut taannariuartaramikkit. Tassaliissimanngikkuit taava timaa naluat. Takuartarami sumiikkami naluat. Tassa pisullutit pisummik ornissavat taava takussavatit aamakasiit. Tassa taakku tusaamajuajuartuarlugit tassa aatsaat kangiatigut nererlaasalerat avannamut tassa aatsaat paasivakka. Tassa taakku aamakasiinnut ateqartut. Tulleriillugit tassa taama taagorpaat. Tassa nuannaartorujuartuugamik aamma qangarsuaq ungorisarallarmat tuttunillu najortuugamik. Ukiut tamaviisa tassa peqqitsilluta ajortinnata uagut kaajallu tassa nererlaarusuttuartarpugut taamatut. Taanna aqquatuarlugu. Uanga meeqqallu ilagisalerakkit meeqqallu pisoqatigalugit paarsisarallaratta tassa taanna aqquatortuartaratsigu. Aamma kujammukaarlugu aamma killormut aamma nuannersoq. Kisianni tassa nuannarinerpaasaratsigu avannamut suupinerpoq immaqa. Avannaata aamma qaaqqussarnera taanna. Qaamanerup qaaqqussarnera upernaaq qamuuna immaqa taassuma aalajangertarsimagulerpaa. Tassuunaqqutissasugut ila avannamut ingerlaassasugut. Kisianni aamma tassa kujammut killormut ingerlaarlugu aamma alianaatsorsuuvoq. Qoorsuaq taanna kuussuannguaq silammut kilaarsarfiit tungaanut aqqutigalugu aamma nuannersorsuuvoq aamma allatut misigiffiusarpoq.